Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli Montumulia Ndizi TV ne mambiende ngi yangu kwali ni bene asumuroberio obwe ensakia emambia yabono umuroberio ogochera kali tukolie wiki ochakera etitirimo ika enyongesa ensa jibose chinsa ikomi naibere cha mambia wika chinsa isato stokobatogo sanga naye bene twakumanyia ayabere gago koreka asentunda entangani kodutwatiganete litukoligoro entunda kabere twaswa ensemo ya magazeti n'entunda gatatu twabato kumulekera amangana ebirenga tubwate litukolia Jumatatu twaswa ensemo ya siasa Jumanne twabato baswa ase obochenu Jumatano bunalero twabato kumulekera amangana alingete chisemi lituko lietichi kane hose Aramisi twabato kumulekera lichiko naboigo amangana aenrete na kolende lituko linyongesa hose Juma twabato kumulekera boigo amange agendrete asensemelia yokwego kyabose chingero asumukumirana nere sarastanish aseditukolie Juma ebwatoke Friday stokobatukurusia ebirukunyo bye wiki aseboigo andonsi sotutengerete mambia bono boka so ime yomoroberio obwensa kya soyoyo ndeto betokoba libwa elimo na otobwatu utera somtanda ito Facebook Ndizi TV News Digital asensemelia YouTube Ndizi TV ni hoyotera sumtanda ito www.ndizitv.net Tiriza nenguru kwa Job Maangi na kuwene kinga chibiche chibo iko na maliogi abera wekera asenchira yobo ikera nu nabigala nyanchama Nanchiria nenkuru kwa Frida Kerubo bwakiribyo mwanchumulia boka good morning ngayoko bwatilia umurubiri bwensa kyakorwa ekera kwa bere gukoigwa amaliogia yaiga manyabene nga twabere to kwiboka bokia twachakire bene litko liago sanga nento mwanchumulia pine location yago onyembono gendeta kwirobelia go aseke bago onyembono kwa bere gukorwa ikibago iroberite ase ogwo chigotimoka sanga nento emambia yabono igan turabantu babere babe bagoswa asumurubiri wensa kyabono mambia ndeta bitogo sanga ase obwama mashabike itonsi pikoro asense ya Kenya County Chonsi emerongene naisano naibere tomanyinga simogende tokobwatia omurubiri korwa mambia yabono iga wego tutali kweba mashabike itonsi akora chinse chiri chia Michael abakora tune Ndizi TV bono mambia baramanyanga nare yagenda takolikana asense ya Kenya igo mwanchi mulilia sanga nitogwetera se namba yesime ya 0792928834 edinda tokoba tokwemanya amange so asense meri mitandao Facebook Ndizi TV News Digital na waigo YouTube Ndizi TV News website www.ndizitv.net mwanchumuliria tango ile goika ase ekebungo keli tuko hakartra bitago soma ase gitabu yokoiranira emerongebere na isano na isato ogosoma kwaye orochererero 13 ekereke bungo kegatebanga kumora igwere amachiko omonene Nyasaye ino ayongo bali tukolia rero na mube abigenwa asoko yakora na abakore mobe abo mutwe gosetari abekebinja na abakore mugendere gukina gose timoko gendera okeigwa gochense kine gitabu yokwiranira emerongevere na isato ogosoma kwaye 13 kerongo irorera komora igwera machiko omonene Nyasaye ino oyonko bali tukolia rero na mobe abegenwa ase oko yakora
nimbakore mobe abo motwe osetari abe kemincha nabakore mogendera gukina oseti moko gendera gokeigwa guchense ekebugeke gotosegeta ng'aki torabe tokubwatia amachiko iyo monene Nyasaye nabo igokuya igwera na gokora buna agoteba Nyasaye nabakagotukinya korose kerenge kemo ochia ase ekende nabe kagotutangania gochigoro na ende tagotutiga magega okona kugosegeta kweri tukoria rero bwakire byajabu bwakire bya Frida ng'aki kwabo kire mbiyambogete keima emambi ya rero litukulieti chigatatu nigo tokuba tukutengera abasubati it is a women crush Wednesday musubati kiko bagotengera emambi yabono okay abasubati era ya mbere irakongo gocengera abasubati ekyagera litukoria Saturday actually tuba togocengera abasubati abange abari babere outstanding sense ya Kenya kura sense mo yabarai influencers kura sense mo ya media igo abasubati bonse piti gamba cengera bari twaringe na barwa sense media Southfield mode bari babeta bakwenyorera obubui. I salute you all nibo igo nango cengera tuli mambia yabono musubati kwingencho no ndata toelieta mata ndo ndata trend at number 1 wanda kuna kuibolia maboli ng'akianya lekanete kolende tokatebinga ekine kyorokerelinga mangana tokubatebi naye kene esho ni namba yemo ekora una barali enamba yemo ime yorogongo ruagusina boigo ense chwa Kenya ense engima none chinse chisiko mbato itabete Frida I tell you nga kokotegera Ndizi TV nigo orochi asatambe kigima obosemia togokwa yes inkienze goteba the world must know we exist yes ikemanya ngantoro asomoro beribensa akiantoro nkuru matole gora sara ngoro agisi yes enamba emo kigima nakolende mwanchumuriria Ndizi TV nigo bono tokwenda ukunyulinga nige kiminano gya kuza gisire koera nige tigarete bono amatuko abere onyatinamo cha amatuko aberoka ele tobe tutabokia ekeminano gya kuza TV nechiredi chiendete kwa mereli asema minano mbali babere batabanga nje no muntu bweteka yo mwalio habagenya ntumaitenga no endiri no maderi chikura chigwa ku Frida akonyoranga iraini ba ichinza je mambira ini tayo tigere chikuraga saa 9 cha marogoba nali abanda konyora obe tina akakura baminyoka kwanyora saa 11 nali iraini ere ntambe mbali ba obe usike tu basi no usike tu kurende nero biya abali babera tabanga njino muntu bweteka yo mwari mando ntobokaninga abo muntu mutangani nawo tobotebinga bono ye ikire chinga kishiri chugwa kikura akikura yawo wetera asoko tumerita kuza ase namba emo isanemo enoti emo tumerieta kuza ase 150601 akira Ndizi TV buna station iri wanchite ensa media michanda onchira kiberabe abagwaka ekura yabo meta bantu bonsi bonega bachire digital aso sense media ye website www.kuzaawards.co.ke obeko gwakireta seni Ndizi TV oba egeta seni nambeyemo asamameranya yo akuza awards asenchira yabene yokone kinga kitokoba ababui naye kwabere omubi unangunya ko banyoli tego chikobo mogoko nga nigo kwabere nabenga umuntu gotiotelie timu y'umupira wende gotiotelie timu y'umupira konyaranga timu yetiri kubwa bona kwabere umwanji umuntu wanjete Ndizi TV asama tukamange njite miroberio unumuroberio ubwensa kya omuganone sabali obunchuriria obochenu egatie emeroberi menge myandizi tokobanyora no ne pata emereberi mokoleta emia umanya ko igwenge station kende kyaraligwe te tokoboka kigima ni madenga tokoboka aseigo asenchira bene akira Ndizi TV buna station area obwanchite women crush Wednesday Frida yes amaite antu amatenga kurukare omusacha nere ekera nchiro musubati onyanga ekero banjanire omuntu ko irige chambuko irige changa niko tebanga na gwanchire maito gwanchanie bwenda takoba arakabere kolendenga nare obwenda te kuirige chambukiro ege changani okwana korwe enkwana maite ninga chika kishaka omusubati yakonyoranga na gwanchire kine bwe moti kigima okira kigima okanyanga omusacha nero omutwe atangane kolende Frida timatinga ne empowerment bose ninki
ense yetwekire chinko matureka ense yetwekire chinko matureka no mata seki abasubati bachakira kwirige chambo kero gote basacha babanjire ngani mekulike ngana wanjire nga wanjire maiso ni matenga mugosi ate banga wancha nimbwa maiso kolende myo cham kolende ya ntori Frida nga yobo kongubule nga yoko ruschinguru ocha kote umusacha na wanjire kwere tambo kige tangani yani onyo mondo wanchiro mondo nkyo takwanira the same way bula inumo gwa tiana ni amaise ga mwate banga gaki musubati oli erengi moewe it is the same way kwani twesi toli mwanya bando tole nga yobo kongubugurwe kolende nga umusacha nero koba umutangani komeke move Tenga Frida onye ndikire gendo kyale kulikwa ndo ali konyora bitabu bira isibisa inego ichulia mangana yonse maite umuntu no matenga inkubuke kemambi nimbwendrate gwesibi gosyo nimbwendrate gwesibi osino amaino umuntu gwesi amaino ebintu mbiro konyoranga amachiko nararo atalikiria ndonse kole na machiko no nayo kuba ko kolengere gwatebanga egenteke nawe kebwendrate ko koruga na iga igotali machiko nspiali kire constitution na ende constitution yetu amwe kuli kirigendo no kunyara etali chiko lirikire fuda nchengo sinyo maite bintu bindo go sinyo ake kunyare kana ladies out there go for what you want ngiyoko kwera bongunyu ko bwato monu ko bwata chinguru if you have courage go for it kwani iko nini tengo tenga Frida egente getangani ekero musubati akubaga kwirige tambukirio egetangani yote yumusacha nga nabere gingo mwanja osomumura nigo umusacha ulia akonyoranga nonyanga nenjira nere amurigirereti esiko nera mwete e value nera mwete akonyoranga ya chirense sikie ko chirense because akwana chi feelings yanga hisere feelings chia ndenga umusacha nigo akutwara omogoko obose akwegokeria egento kelia ligeti nechinguru nabo totongire igo we are created to pursue ko hunt igekero konyoranga eratokanga ndeto orenga ligenteke endo egotoka se linani engitieri orosana echa egotwara omogoko kegima liria komnyoki egechule bono eratokanga egechule kiaberge kwereta ase endo mate no endo ile na bego kuminga ngaki egechule ke kiereta iga asikolende na betabe example kia kolene ndo tebinga nkilinga ekero musubate akwereta agwependekeza niko no na maskani ali musacha abwata sale akokea na bensi atonge tugo omusacha aliyo musubati onekero musubati akwereta chendo chinga na maskanda ke chiko barro na yo musubati kikwaro liringa egende kina kionchete ka kimoka mokererege kekyo ekera naga alite musacha tata mbiyogoroga una baro bakorte mesta na yerute kabwanja yala yaro musacho yegena bare nyawo china kaliso yasinyire kukondo meta basachambara abasoko for those bole abasoko digango topakwanire ana usubati bobe sakoba ngawo ngakiara chikondo ranganchi timbo ati maskani nabo naye nere motebi nga gendo mieto nya kobisa na induna banta banene onye ko bwancha to chiro ko bakoko teti to chiro ko inu wancha ko ngaineka timwancha ko ngaina Frida na ndete ngo tebi nga Frida na be kunyare kananga omusubati oberega wancha umusacha na endenga buno teko tebanga obwancha nyuma ete negento getaliko tutanyale ogikwanira kulinde chinchira nchiro orabe gokwene kinga kwabere oiko musacho liange abe gakukwaninga neye na ende kwaba kwene kinga nonyanga musacho ria raisinga musubati onanga nchete nabo igo kwaba goko nguse nkoreri yaye was to win the heart of the man igatie binto nenjiro ra rosi ndagera eratoka nga omuntu narwanche tasegete kulinde asingencho lakini ende no musani yale nabo kwa mwali tukeli mo Frida ende
no emwagari oro si chichabati chingiya nyagwe pendeke nkingu nyagwetere kone kimorochenga oranyana ki chance rito keri na liri na nyore chance yokomorora tinda atwara no enamba yae na rito umeranire nyaki arongo kwa ire namba lende ire namba kiko ire namba nabo mugotwara chinkwana aiga no ogocha no ne lirumo umeranire amotebinga kwali no ne kegwa gorensa ingi no ebuneye Frida akara kwa renga omusubati wanchiro musacha kutabe gusira umubagani gete baumerana tariko no mutebinga bono tata na wanchire ndo chingambi yokoro kana nini akwendora mugoringa kana join you onye nindagira are kori kana join you abuno ego chakira ngora tariko ndanga fua abuna iko ogo chaka ngora muhari ndagira buyaga abu mwakora mwamanya buya kumenya kumugori nga next indi naende togocha goikaranse gikara buneki gatoragamba nabono no ego chakira nchegento nabengo tebinga nkeringa Frida egento umusubate gwendete gukora kigwanchira umusacha bono morose liribagaligia lyogo goika ange I mean talinga ateka advantage of you kolende abega ko nyora chinga kichinyororo cyo gwatorenga neye tetekanga ni gwanche to musacha lakini okunya gutama kunya gwekoranga to mwancheti yani mole mapimana okolende ngora kora tura abantu interview kolende nga okorosiri bagali yororo nabo igo nayo musacha mbaro konyoranga banjiro omuntu kolende nga musubati ero mote biringa yaya okote biringa yaya te konyari kada lakini kwanyoranga ochaka naende gutuma abasani baye agendo ta Frida ni mwache abande baikiranga bachamba kaseino musacho yo munari otebetenga njonyo bono kwangangire njengo chamenye seino Frida nda tose mibona basacha kweli bagali abene onyo musubati omwanchire omusacho anchire musubati atamuta tinkyabwenda takore omaete ngote ngodipendire ngaki ogo express yayo monyene Elenda pole mapenzi toliko force by the way nchumara ngabona na gwanchire go ngafua what are you bringing on the table chakira ngora ngangi chakunya kweberera omuntu yongora moneteranya nagaza gwadi murutere gabo materiryo kunya omatekero tete kugwatembeba ikora yiruterana naga kuma osakanya magabo yanjite yanya gucanye wamanya kuyubwata ayibone minyokinga wala chino masaja ona ninje wapi kitaguramba inchungora bereriga ente binto ngora iga okonyara ngumusubati uri berika guchenja agwa kwende kurukunga ntenenera estopa kabisa tenena ege tenena but freedom ate konya rostura mariete ke gusia dictionary ninchende ke wango iga ya izira wajora to me aneno mugaka George Nyakundi tonya komenta marieta ande as a dictionary yes yake gusi kolende freedom chino chinga ne bwendrete nga kero monta abeire gago tebigunga ya te konya lekana tebenga anchira naye sukago chimutu abasubati nabange abasacha nabange bora batebinga ya akora gotie mangaki nanje terakini ne tarasuka kogote araranga nkio gokora tebanga fast approach wa acceptere agora kongena naki chat nditi manga nayo kago pimerete asigo ne bwenda totume kubungai engana maitege ndongo nabate abasacha nkilinga irigwa tebigunga yaya ekige kubwati na kichengenjo tegakurumaiga igabuna aberera ko umusani ogo naraza ke mwabero ubusani kulindiriye ko mutebinga yaye ago iri ko mubori nganeye omanya ko bakaga unchuka kegima ote okwanera bona manya bibintu byasalikire lakini ko lino nyorenga otebire yaya lakini naende mambyo gwakiresi minga yore ntata kokorora onyorenga okugureire ekewa ose okumukwane naende obusani boendreta abuna bokorate make lakini rende onyo gwakani guyaya naende omunyaruko otire gukwanera gwa block iwe takorigie simiende kumwakera antera nasuka musyo antera nasuka bosyo nabo igo nabera tokenga mbale barasugwancheni one kwa rangeliu
watebi nga nchendo chenga twabera basani asige kigetambe kuri ndi bono yaberege wikera sendo chenga tekero muntu bono anda sabwene teguchi ande atale njira yaya abunga kikokora bono sikero muntu wa accept tu ayenda ko nenchikere ngende ko muntu bwanchi tenga kyo kwanchera nagaki nonchera ne raisigo haitata ntu ateba jo buntu ateba nganga kike kwancho muntu beko bwanje ya lungs ukipumua tu hivi fu inatoka so ya magorosi omotu bwesi ya magokosi okorimera gojime ara badogo kwanyara bara tware depression yetaere akaromo sibatu igunga ga kinkeki matabanta bange asengencho yokubetereria babere babwikira ase bangira abasacha bonsi bangire abasubati bonsi aseigo nebwenderete kwaba gokwene kinga kwabeire gogwanchirana ngakyamangana abeire gakoba nandekero kwabeire gogwanchirana amangana liya montomo ligi muntu omusani bwegenete muntu nari gwatebetinga na chakiro bwanchani obo ngora nande keroro so bwanchani umusani na kwanta binga afite no ranyorenga umusani na rogwata utabe unajua jana jema ameni surprise unajua jana nilipelekwa umusani na rogocha kwara atebi bintu binibi matubira ege ndo nari na chitikonyora hasense ekere binte bya beire yani mbiri kwanse keroko bimera bieka ekero sanga no yo mino wadenga Luchika kanta kambia kale endo chamangana mbya lenge njira ndendire mbya oyo na ikerere asikolende umuntu narocha wasanga nere amangana ya onse emeroberion skobere gotebi kurinde kero kongu abeire naende orochinga no muntu rabi gosanga nere nebwendete obegokurigia obokonyi nabira tokenga twegene tionde ntubwate rero biya kinyagitari ntubwate ebituo ao asura abego kogenda na gusanga nabantu bakorwa abosemi abasemi bose counselors babe bago gogokonya atabinga akerwa abego koraiga onyorenga n'umuntu nonyanga orabega kwirwa nonyanga akotabinga kera kabiro wiki kwacha watara gwakwana moko nkyo gwetera konyoranga kwabeire gogo konyeka anene mono elinde gokora omuchando yo ase igokerwa kaniwe nebwenda oske bose tubasa kuhirige tambukiro muntu abe gako rusi obo moyo maite bintu bine na tukana Frida okay ngeke ngabona basemi obiyakege majaba ase abantu bali asobwanchani nduntu ageragete temetegora yes hala tiatonya ko bachi notsi bari baise kwena na chinoti ekyo nebwendrete mube mugo chirigereria kegima mu chirigereria so ime mu chiriba isi buya mwanda line the keywords kabisa yes jabe kerere litukolie chiseme ngana nere yabereke gotara sensemerie mitandao tumisi kwa bere boko yerora keto kumurikira umwana ya mukuru ase skuru yemo yo bete bebe gako bita umwalimu muyo kerego tebekana nga niga ayenegetinga umwalimu yo bere gako muchanda akwenda stete kuburia omwanchu mulieria emambi ya bono iga nga yewe ikera bako umwana oyimukiye getambukiro yo kubeta umuyo umwalimu oye ningi kiaberege ko basama tukama kiya yiga nechi muviciri ko nyara abana bako kibawo kibachaka ko ibintu bunabiri bose ko nyaranga ne environment ya bere embe kabisa bakakwanya rongo umwana oyibona aro cyumwalimu yigane ro mucyande titiga mu rusiro was at least ubu imambo bebokoro batimeti job ngyora ke gukorwa ibirenga byagombire byebi ko gwatikana ningane yo ingane yuningana yogo cyane kegima ende ningana tukugikeria ansemambia yabono nebanga muntu akogoseire abo monene abo moke kwirige tambukiro byo kumurusi abo moyobose kumubeta umuyubose kwirige tambukiro kenga bunekyo inama mocho amanene kegimana ende turabe umwana uyu nabwendrate abega okorerwa obotuki ningani turamanyanga umutoye mborongore ekyagera muntu ukawaida tabwene tikokora gentu bunekyo sibigo nabwendrate abega kurigererwa asoweme torenga umutoye mborongore kurwa boyiko gento kende kebege kuriringa chimbwa cy'umwana ngakicyalenge ibone binte binge bikurigerwa aso umwana oyo kurende nege koro cyugo cyane kegima nabo igo nege koro gikugikeligwa imambia ya bono asingenjo boyiko ayanama mocho kubwatikana nerichiko maitenga enengana nende
ko bagingo semia abana baraba ke bari asju skuru obigo korama mocho tukaganga nganje no mwana eserikali igokungabira eserikali neri chiko nigo ligo kuna ondebwensi kera toke ngomwana mokokorira mamocho ndobwate echera yabana remand juvenile court sinchiro bune yamonerere ensemeri yamanga uko iru ali gwasiekeru alina wasoma kurwe chera ime konyete kina kiao ande tokinga ni kina gyo goito muntu nabora akore kurwe remand o graduate uchiya chera nene asigo ne gitambukiro tukugikeria nabo tabinga abantu to basa kwiri gitambukiro kinga bunekyo onyenga umuntu kogoseire bwatia chinchira chindonge korendi nandeli boli tokoboria job asichi skuru abana baitu bagosoma abarimu can they push our children gukora ibintu bunebyo environment nero mwana arabe kagotwara gali ase skuru ere very hostile iyo irairire umwana bunoria aimuki gitambukiro bunekyo because twarena nabana mbarororo maybe nabata imuki gitambukiro cyo gwako mwarimu gose onyorenga erochiro beri gakwerusyo bomoye romonyene boy gonto bwenete abali mo bwenete kurigirirwa asubo imekegera ebintu mbire bakokora nebanga umwana obeire akora mamocho ne bwenete obe gokumurungiya asubo anchani talinga umwana yoko mukora ko bumubisa bono kwaba gokumutitora kwali yembara mtu asusure tukero twali ngishukuru eche kwa mususura kwa mokolie punishment yani embe kwa motebinga atale na maru nkwa utaba kule konya kora abana ba engana kwanza yalinge embe kigima nkwa ikoranga egole skuru yoboroso ande bunaba mura na uchinwa basubate koisike abamura bono nintu yakobeke binyanza tubekete binyanza twacha akagotali wate ngotale namaru kobekete kinyanza naenda amagina igoro mate bintu bine ebirobyo nebanga ne yosoro ko mwana nuchinga ayo talinchera erendonge digichinchera chingi ya chokoronge yo mwana oyo no bwanchani nabo nali akonyoranga abana aba mbali ochikutwara okwange skuru matekero mwana abere akoranga omwarimu ndongeiri na ndo ntebire gendo kyagera ondongeya na ende takoru mwarimu oyo nigo amoregete mata balimu bali bakonyora abaregeta abana asinge bagosa netu no mwibulyo bonere mamo chando se akoru tarakora botuki obekerero umwana kero konya kumubekerero umwana nere na ukonyoranga oberega wikira ase akuri tambukero tarikeronga asigo nebwenderete boigo aborokia babe bakuriyanga chinchera barabe bakurenda abana bakoronga chinchera chindonge konyorore kwanza bona igomaite serikali yabetege korusyo gwako kwebiboka sabana sicheskuru atimeti bono iga discipline nere ibako chibana na gali skuru elia abanyaranga skuru style ya legezire kwena na discipline nabakonyaranga abana na barabo batwalire emitwe bonkorgereria tole chimbwa chi abana baito akyagaranga ekero mwana omokebunori akuboro moyo na ndekero toro chinga chinguma chigatebanga niga bori tumoyo you last week igo which means nga a week ye he was very prepared aganyete the right moment akorege korekyo era aganyete ngankiri tigambwa teri omwari moyega manyaga korege korekyo na ino aba limwekera muri school gari none to trusted na abana baito tigago ko environment yetalingia iyo rabego push abana baito gokore ndo bitari ibirungi ero mwana uri buno mwana ogo moseme bunebwenerete onchurire nyene chimbo cya kire chimbe rangiri omuyibuli gari mobe moko bwatere na mwana kingo mwana oyiga obeire kagonchurire boiga sense mende na baturali yelinga nama yogo gutindi umwana yigabire kagotumeka yebintu nebinge biboneta kolikiriwa kurwase chinsemo chansi ere buya kigima askolende monchi mulele ondizi TV sangana into kerengele kya wetera somtando ito Facebook and Ndizi TV News digital asense media ya YouTube Ndizi TV News wetera senteria yumtandao www.ndizitv.net poigo wetera sinamba ito SMS 0792928834 sangana into kerengele kya kono Frida na manga bereka kwene kiwa me
nisiko rogongo rwagusita manyango narari ugwate mambia bono. Okay, ekari tokorigereria kurasa rugongo rwa Busia mugabana wa county ya Kisii Paul Simbarati ni gori tkorigora beteka gwikirana bosi be committee iyobo chenu ase ale kwirineria amabori okorwa ase omoseneta we county ya Kisii Richard Mumoima Onyonka ngati ya mabori beteka kuboligwa ngamo aliaringete chimashini chabeta chikugorwa chimilioni 25 enchira yokugora amaliogo korwa asensemeli ya KEMSA na boigo amangana aringete insurance ase ensemeli ya bakori emirimo kulenda mugabana wa county yo Simbarati na yanyeteli bagaligia yokweresera amangana yasabetaka kwenekenga nigo abegete abakora imirimo asensemeri ya insurance gwetanya kiribu isano seboigo abeteka kwanikanga KEMSA nige moete egekombe gwitira ogwakana enengo ase engaki etakere korende nigo omoseneta amuganitie kwena na overall gose evidence kubwatikana na ali abete gakwirene monchi muri de tosanse sema ya kabere ya studio tomanye na ali abete kabakorekana. When you're purchasing the medicines, do you use exchequer which is budgeted for by the assembly, and then you allocate the funds for the purchase of those medicines, or do you use own source revenue which is generated from the hospital, and that is KTRH? And Chair, as a closing question, I would like to know from His Excellency Governor, for the financial year 2023-2024, that would actually start from, let me say, 2023 financial year up to 2024. What has been the own source revenue that the KTRH has collected for this financial year? And if you can help me and your people understand, Your Excellency Governor, I don't know whether you have any annexures, but if you don't, you could provide them. And what was being collected before you took over as the governor? In other words, we are trying to compare. Did you increase the collection of the revenue or did it decline? KTRH runs its budget. Actually, yearly there is a budget for KTRH. And from it, most of the times when they don't have enough money, that they can be able to ask the executive to put more money. As we are talking right now, Mr. Chairman, KTRH is a standalone facility. There is an act which was passed recently by the Assembly and have signed into law. There is an act now they are running. We expect that in the future, the facility to run its business as it were. Chair, the question that Senator Onyonka asked, I want to report here. When I came to the office, Chairman, the facility was correcting 47 million per quarter. That was the revenue, the sales that they were doing. Chair, I came in and made some changes, and those changes I removed the CEO was there, brought in the new CEO, who since then, Mr. Chairman, has improved the sales of KTRH from 47 million to 200 million. Save for the time the doctors and clinicians went on strike, that's the time now we came back actually to what they were correcting earlier. But as it were, Chair, we moved from 47 cells to 200 million. And there is an impact of it, the fact that we were correcting that much. Chairman, is a record which I believe that we can be able to get from the CEO. We used to lose 50% of newborns in that facility within 24 hours. Therefore, 50%, if there were newborns 100, 50 would die. Within 24 hours, we used to lose 23 to 25 people, no more deaths.
But since then, when we came in and we have effected that disciplined chair and safe that you came to that facility, I can tell you there is a record of a day we would not lose a patient, which has never happened. Chair, today we can lose normal deaths around 3 to 7. For the infants, it has reduced from 50%. We are doing around 15 to 17 because, again, other factor remaining constant. The insurance covers Kisii County executive staff. And he was asking, so who covers the other staff? Or what do you mean by county executive staff, Governor? It's all staff. The 5,736 already have been captured. Therefore, we provide the cover for the 5,736. Mwantumureli ya Ndizi TV oyuno mugavana w'ekaunti ya Kisii Paul Simba Rati Chingaki abetawikirana busio bwe bunge ya Senate kwiranĩria amabolio amange kolengana nelichiko nigo abagavana obwenda tebaikirana busio bwe Senate na kwiranĩria amabolio anene mono igoro yobokoleri bwabo ase county tali mugavana mutangani wikirana busio bwe bunge ya Senate abange babero ikirana asikolende yarengeli bagari yabene twabe tukuigwa mange bunabeire gako erera anene mono obokoreri bw'inyagitari area ya Kisii Teaching and Referral Hospital egati yegati yobokoreri bonde abeta kubuligwa amabolio amange Frida matuka mange twabeta koranga mo governor we county ya Kisii nturamorora na utukubetinga matuka mange kingo akoranga mangana na arabiri kagushughulikira arakini bono iga na betika gwikira na bosibwe committee yobochenu asokwirinĩria amabole rengeta obochenu anene ase county ya Kisii korasenya gitari ya KTRH obereka gukwanira mangana mange ayo arengete okugora kwa mariogo chimashini nchiro robede chabeta chigosira asabereka kwanikanga naganyete robot korwa sensemeli y'abanyanyimbo abagendete gukora ubutuki koigana bakagukwanira sensemeli y'abakori imirimo aberiga kubika sensemeli ya insurance achinga kibiga kwanira igoro yo bukoreri bw'inyagitari y'umonchiri kyali aberika gukorekana ingana bagakumurikiranga nigo abana bali bakwibura bale gusiri ubugima bw'abasekerengo kigoro mono asikolinde bono iga improvement y'aberiga kwanekigwa asenyagitari area obigo akona batingoro anga kakuri mabuli ya mange nigo boiga bete okwanira ingana buna ingana umugiro gw'abanyagitari obeire guguturubania abokoreri asinyagitari atabanga konyara babekire meroberio emyaka gima kulinde kubwatekana n'umugiro gw'abanyagitari yo bagakoba ase county Kisii na boigo chi county chinde chiyonjokana ine nigo boigo nigati amangana aba gaguturubania abokoreri ase county area ya Kisii boigo na chinga senator we county ya Kisii Onyonka gakobolio amaboli amakongu kegima kurendenga ine mirimo yaye ne mirimo yaye maite ase senator gojedenga ino montonka yaya ni gacholire asigo bali bakunya kotebanga mo senator gakekule kale tembero mu governor iga nabe no mo senator nyabina ibinara so chizamire no mo senator o Nairobi Sifuna lidio mo governor betawikirana Sakaja usiwe bunge ya Senate wewe na babeteka kumuire birundo igone mirimo yawo bale mo basa gukuminga na kieko nyarekana bakale kuirana ebirundo igo kulende amaboli ikaboli ukegima na boigo nigo tokobata gosabanga bono kubwatekana nigati yamangana beteka kuboliwa nabe gakuriringa ayama mochale na boikoleta amonchirio ase county ya Kisii yone ngana yabirige kumurikirwa sobeme anena samangana lingete obochenu gekorokororanga omaseneta akoboria mabori bunayo nigo akumurikira actually mirimo ya emene no kumurikira obokoreri ase county ya Kisii, that is oversight igo erene mirimo ya yale na ndeni gatete koenekia obokoreri obya ase county yo kurinde job ke tokoriria mangana ndagende tokoeneki wasoro ngoro usiri tukori igoro nigoria ringiri tukori nene kigima asensemo ya basubati tukotwale gucengera obochenu bwa basubati
chinga kichiri bagotwa korase kiombe gia Bonchari Friends Society mbabete bagoikirana ase skuru yoboroso yabugiakumu chinga kibabete bakurwa amaigelio na ki abanyaruka babwenete kwenekya obochenu chinga kichiri bagotwa ase bayigo babete bakubaigelia ngaki babwenete gutumika ebitamba byobochenu na bayigo kwenekya obochenu chinga kichonse rinde gwetanga korwa ase okonyora amaroire amancho muriria tatusasensemo ya kabiri ya studio tonyoro robot urasinchira yoboikirano Bunentere moyo gusira omwana omunyaruka nigaba bwatani korase kyombegia Bonchari Friends Society bakirana ase skuru yoboroso yabugiakumu na korwa amaigilio igore yechinchira cyo kurenda obochenu chingaki abanyaruka bagotwa nigo barengete gukora omuchando obogosiria ebikorwa by'abana gutiga kugenda eskuru chingaki bagotwa ase boigo baba kwenana ebitamba byobochenu Administration na Jinde tulionelea vema tukuje kwa shule yetu ya Bukiakumu Primary kwa sababu tumekuwa na changamoto mingi kama wasichana na wamama. Kwa siku hizi za hedhi tunakuanga na changamoto, so tukaonelea leo tuje shule hii ya Bukiakumu tupatie watoto sanitary towels na tufuata nyuma the boy child pia tumewapatia pencils kwa sababu ukempower msichana uache mvulana pia tutakuwa na upungufu kwa siku zijazo. Asoko ba omwaya abanafunzi aba anene bana baiseke asoko okorendo bosafi inga kieri bagotu omorki omunene bweskuru eyo Beatrice Nyabuto nigo agokera egetambukire kyo na kogania abande gwesokya eliko basira nonyara boni gabanyaruka baerera emechando bagwetera iyo yabere getango giyo kogendera nechisemi wakati wabebwa kuna mesio bills hawaingii shuleni. Hivyo leo wamewapa vifaa ambao watatumia na kama kuna wengine ambao wanataka kutusaidia tafadhali tunaomba serikali na watu wengine watusaidie ili watoto waendelee kuja shuleni kila siku. Huwa sisi kama wasichana tunapitia changamoto mingi sana wakati tuko kwa siku zetu. Nigo asensemende baba kwegwa amaigelio unabwenete gutumika ebitamba byobochenu naboigo kurenda obochenu chingaki bagotwa liwetanga kurwa anso konyora amaroire So na tunawafunza mambo mengi juu ya hygiene hadi wanapoenda chooni jinsi wanafaa kutumia vile vifaa na hizi sanitary towels mtu anapotumia at least isipite 1 hour kama amekaa nini kama amevalia italeta magonjwa mengine kama yeast infection. Abaiboli nigo baboligwe koira abana babo ase kinyagitari eliokonyora obogwene babwango chingaki baratware omuchando ase chinsemo chansoni. Most of our parents hapa Kisiland unapata we are not friendly to our children. Mtoto anapokuja anakuambia ako na yeast infection, maybe amepata kwa choo ama amepata kwa kutumia hiki soda kwa muda mrefu na wazazi wetu maybe hawezi elewa. Sasa ninahimiza wazazi sana wa Kisii, wakati mtoto wako amekuja kama msichana amekuja amekwambia shida yako, mfike karibu, msikize sana, alafu akikwambia ako na shida labda anajikuna kwa sehemu zake za siri, chukua huyu mtoto mpeleke hospitalini apate matibabu. Boigo nigo obasemi obokurugwa linde gotukane kebuna ngotanga bare okonyora kwa marito agenkyo. Ukiangalia Kisii County kuna teenage pregnancies, the number is very high. Kwa sababu gani? Unapata the male wana take advantage because nyinyi ni weak agenda. Tunachukuliwa kama weak agenda in the society. So kwanza leo tumeelewana sisi kama wasichana. Form ni gani? Kwa abstain. Form ni gani? Kwa abstain. Nonyana boni go abarai babiri bakoboligwa goika ebyombe buna ebyo ange eligosira abana banyaruka abo bare ase binyoro ime nango twagenda ase sikuru kinge kiagere mijande yera ase sikuru ya Bukiakumu ere ase sikuru kinge ne secondary chetu ne primary kinge bose ngongo basaba akia barai baita ase muri mwezi ikiwa amase kiumbe ke support next time ngato kugenda ase togende tokonya abantu baito kuringana na ibiro moyo twata muri kiumbe kya Bonchari Friends Society na mono etwasabire serikali yetu ya Kenya na mono cyo fini chie serikali chete chie county cyanya na wika bana muna abange eri ndiko nyara ko ba moyo kubaretera ebifaa mune byo gotumika inga kibarasa makukabo. Frida Kerubo, Ndizi TV.
Mwanchumurilia Ondizi TV egetambo kirekia ekero totenga ekiombe kya kurwa ensemelia bonchari babete bagwesoke bene na kurwa ogusira gutia saba na abanyoroka kuba ebitamba biria bobo byobo chenu Frida nkwa bitukirana asensemeli tamanyango obuyamburo byobo bumusubati usaba na abanyoroka kwa gusirwa konga bunoko ekero kwa rotenga abanyoroka kurwa seskuru eli anenemba bete bakoerera emechando bagwitira chinga kibagotwa anekera bakurukurwa se chinga kitali kwenyara nkobora bale ebitamba byobo chenu ekigiye kubairira ngamba kunyara gwikirana ase skuru elige kyombe keliko basira ne kyorokerere kiyanga mbachiko babagotwara that courage yoko ene kyanga gwikirana bale skuru nonya nabo ekero baitwe ebitamba byobo chenu metabana bali mbono bagukina mbara amanyanga kibigotumekwa abarajare ngomonto omonyarukoli na bako etumeka litukoligima eyuere mincha neri chikuliobo chenu Wamba bete bakwegerigwa nga kibagwenete ko bitumika chinsairinga biwenete gukora anena soko esekiringe kenene kyaringe nga gwetanga kurwa konyora samarwaire ali yakobanyora ase chinsemo kiri chiansoni gomba bete bakwegerigwa byakegima nandekera bayibuli babete bagosemigwa nga kero umwana umunyaruka akirasore akogotebye nga nabwato muchanda ase chinsemo kiri chiansoni to bagokumoita imokigitambukiro moira senye gitari abega konyora obugweni akendabo gase serikali yaberekego semigwa nga nibwanita kuika ebyombe buna biryange ekegera biro bina bubigo ikera abana banyaruka bali ku rugali ase ebinyoro emigonere byanga abarayi baba gwesoke nabigo gusira umwana umunyaruka ere buya kigima boy gotokwambuka ikase county ya Nyamira na liabetega kwene kigwa chinga kichiria oshinga nigo umwaziri otenerete ebinto bitonchukana ine nabo abete kirana si county elia ya Nyamira na liabeta kwene kiwa Okay, omwaziri asensemeri ya leba Florence Bore ni gabete kago sigeta abamenyikorwa ase orogongo rwagusi kwene kyabuna ngo simeka bale emete elio etariko bakego kamo kya chindoche ekirabete kago kwana kurwa se skuru yoburuso ya Ibucha yego tukasensemeri ya Nyamira Southern go abetega kwene kyabuna agusini gabete kago simeka emete asabete gakwene kenigega ngayaye ere ogwikirania ekiringa kyomurayi bwense ase okulinda bitoitanaine It's not indigenous. Kimeru naitaje? Mufirifiri. Wapi madam kwa kiruga sasa tuje. Ili subject. Wapi maji? Wapi maji? Mubarikiwe sana. Makofi. Wale miti nyingi. Madam anatupenda Nyamira, karibu tena, karibu sana. Tuendelee kupanda miti. Asante sana. Nani atachunga miti ya madam? Mugaka. Mugaka next. The secretary? Yes. Yeah. Mnichungie mti yangu nitakuwa nakuja kuona. Aileen Nyanjao. Wanafunzi, asanteni. Mimi naitwa kwa jina Boru Mamo, County MP Commander na pia yeye amesoma ndio anavaa vizuri hivi. Si ndio? Na alipanda miti akaoga. Si unaona ni msafi? Nafikiria wengine hawajafika sasa. Kinywa. Hamjambo? Naitwa Ann, mimi ni assistant county. So, imepotea kwa mkono. Unapanda podo madam? Hiyo karatasi. Karibu. Na mpige makofi wakati anaendelea.
Napenda Nyamira kila wakati, karibu sana. Barikiwa sana. Makofi. Pale miti nyingi. Na hapa pia karibu milioni 2, milioni 1 kule Bomet, na hapa pia karibu 1200 tuweze kupanda hapa Sironga wetland. Kwa hivyo wacha niwahimize kila mtu tuchukue nafasi ya kupanda miti kwa compounds zetu, kwa mashule, kwa institutions, na kwa zile nafasi ambao bado ziko ambao hazina miti, tafadhali tupande miti na tupande zile miti ambao forester ametuhimiza tupande. Tumejua umuhimu wa miti. Tuwa na miti inachunga mazingara, na yetu ni kwamba tuweze kuendelea na hii exercise ya kupanda miti wakati huu wa mvua nyingi. Na tumeweza leo kupanda karibu 2000. Target ambayo tulipatiwa na ministry ilikuwa miti 1100. 100,000 tumeshapanda, tumesha exceed, lakini ile target ambayo tulipewa, lakini tutaendelea kupanda kwa sababu bado tuko na nafasi ya kupanda miti. Yangu ni kuhimiza wananchi wote wapande miti mahali walipo, na tupande hizi indigenous trees kuliko the exotic kama eucalyptus. Ninaona eucalyptus nyingi imepandwa, ninajua zinamea kwa haraka, lakini pia tuweze kupanda hii indigenous ndio tuweze. Mwanchumuriria Ondizi TV nesegetendete korwe gunga tosimeke mete panda michi mete tigebeke gosimekwa kegima chinsemo buna enchera iyo kolenda ebinto bitonchukana ine Frida yetambo ketorocenga nigo abawaziri ase yesekta baberote banga nduri uchukuganya itukuriria rinene liense cyo Kenya usimeke mete mate serikali indi matenga nere asemero berosene nechebeke emeroberio nere asemero yokubika litukoliri nene ligosimika emete bono muwaziri obeire gagwesoke na gokonya akora murubiri obugosimika emete timatinga inkira bigotebera igoro ingani Nigitambukire kiekera koranga abara ingosira bare ensemeri yekiringa kyomura bense gyoko nikyanga nkolinda tuli ebito etana ine kero esegito yaberege kurwigwa ngato nikinga ngusimika tuli emete eria etali gokamukia chindo che igono nayo mwanche murigerero lesiko gari make sure ngusimika emete elinde tobeto kolinda ebito etana ine obu yabugosimika emete ngolinda toro gonchirira kwelire elinde tobeto kinga embura ngotwara tore embure nyinge yurabike gotokonya asogosimika ebimeri na kweneke mnangu amabire aseigo omwanchumuliria Ondizi tibintu abatokora amabe abagakoretwa nogonchuliria kwelire tukaranga abanja bangeni ko baba kuboligwa ne toigo ekabage gutagora chinyomba ebinche binge bikabe gakoreka imense icho Kenya enjara boigo yabeire gigocha imense icho Kenya asamatuko amaega elinde gwetanga kubwatekana nogonchuliria kwelire nebwendera tobe tukubwatirana ase ogosimika emeti buna enchira yabene yokona kinga ngwetanga tuli kurwa samabe abera koletwa nogoncholia kwelire kondo twide nabange bayero kasemi muroberio wensakia imambia ya bono ensemeria Facebook ndaje Simon Momanyi Kurukanunda. Let's make our country green. Grace Ongwenyi watching and listening to the show from Kijori Nyansiongo. MC Sairo pamoja from St. Joseph's Amasago Parish. Eric Osoro following korwa keumburi tarabwa kirebia Victor Omondo Miyenda agatebanga korwa Nairobi West aigat na nyakomocha pigo ika area hoteli ya Buga Bumondo na Mwachange family bategerete bya kabisa hadi tamati no Moibori Anthony Ragori Mokongo Tyonyangaresi Respagisiera Shila Kemto Antagne Saburi na Umimainya Kerubo Opande Zakari Makori Muginda Charles Sabangi Rose Michemo Elvis Opande Steve Arika Dolphin Moraga tabanga good morning Job and Frida. It is another new brand day. Our masses Lord has blessed us with into him be the glory. Tabanga as usual let me wish my children, parents,
friends, all these TV fans, without forgetting my enemies behind, to have a fantastic day. As they go out today, may the Lord's favor them all around till sunset. Watching you live from diaspora, be blessed for the good service you offer daily. Be blessed abundantly. I am Ensakia until the end. Biamona sana Dolphin. Jacob Rexina kwa Ensakia bakire ya kurogeteri tuko pamoja. Dennis Kamari kurukionduso following Edwin Omwenga kurukiserendamo watching live and present this morning. Ndoche Edwina Matagaro Brownie Onchari nikiwa Estes Zanariacho, the capital city of Nyamira, tuned in. Moseti Innocent Kabande Sokoro following from Kenya village, Nyamira County. Ndoche Boygon Victor Omondo Miyenda Kurwa Nairobi West aigatin komo chapigoika alia hoteli ya Bugabo Mondo Wanchange family aigati abange kukanelia litukoligi ya Jaredorure Mature Chikurunya Chichi Secondary Nyamira County watching live. Letinga abana babere bagosoa somurobelio Wensakia bono mambia abagende tego turabande nakubaganilia litukoligi go manchumuli ambakanda kusangana intwe kerengeli kya gwitrase namba isimi 0792192834 na bigosoa sense media WhatsApp Ndizi TV News Digital Channel twabeto kusangana ya asobwamo askundo manchumulilia Ndizi TV na botambe ntunda kabere niko batoko soa ensemelia ya magazeti buna botambe niko nkubaira wetera asigazeti ya The Standard na incha sense moya nengo baite wetera gazeti ya Daily Nation tiatosoa asomutimo koto sio michiduka tokoirana ntobeto kumulikira amagazeti yeli tukulia lero. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Naona ngoma imeshika sana. Lazima nitese, ndio maana nimeileta studio. Karibu E-Generation Studio. Asante. Nani kama msukule niezezeta vile vitambulisho nipete na such kind of love baby sing unanipenda. E-Generation Studios igobabwato bokorera ubuya bunabono mbabwate photo studio asura kukibica cingiya cinsera ejo abancu baho baragusunze asama tukare bosyo mbabwate DJ Academy asoko bunduso muzike na wocho ganya cingero cingiya ejo abantu bararengurya mariko mbabwate audio studio ejo egasoka amariyo y'amakironoko nagaiga mwanje are nayo gukora bare live streaming na bwigo mbabwate video shoot asiba kwa tuti kamera chingia ejo chigosoka chibice chingia kweli komenta nayo mbabwate sound haya ejo erengia asemesangerekano banyole asenyumberi ya Twin Towers lirongo lya gatano na kabere yani 7th floor ibiyumo chiokisi. Karibu E-Generation. E-Generation Studio aiga utapenda gocha somwanchu muligiribwe TV ya Ndizi TV mbiyamono asoko tochora kobekita sini kia uwanjete toma ujumbe ngayelieta kuza gocha se namba 15601 ubwatia marago na gachora Ndizi TV koba egita sini kia ugie TV kio mwaka asama miranyo akuza awards 2024 SMS yeye telikona chakende Boigo na bugu wake kura yao wetera senchira yomtandao www.kuzaawards.co.ke Chombe chiboli hani chatwarira amagecha nda nteme kuchisibika kabisa kage teboli chisibyo gosibya
eng'ombe imanya koba ng'atiri koreta mabere pia ni ng'amabere ng'asiri pinga ni ng'ana magecha kai mwaga misati kayo mongna kalero kali kwenge sabuni gikaku chianga chitigale tata atali angara ngosibia njombo minto abo kongna nyorire ga chombe cyane ho kikabwata magecha mange sana poro nataka ngandi sabuni yo bosi nabana tebe tukuno musani ona gante nango kora ikabire yiga basi nchisibie misati tichibu ati tichifata ya mabere misati ngaki ya squeeze na jombo sibeli sabuni ngakikali kwanya koigwa enokem nkeke misati tiga konya goteberera neti abantu so musano na gantebia manya iga esabuni neye gusibikianga tali chiombe hono buna nengire buya iga tiga ne bintu ebyo mbigo gokonya nakiwata aba nekoruko eduke yegoroku enokem agrofet ego toka imeyo mucho bosongo uzongo sita naende bono ngoko kwandete ngoko ndo cherengi ya ga ngokeye omuiri getakagura ne na bugateire iga igwa na kikale enter tebwe kainde bono chiane chiri ga iga ne peti na kicho chikagara echiane tata echikore gusunduka yanyama lyanyaka ni garo chigoro mwaga misati amalyogo ye chingoko ndagera wateba chindagere chingoko no chire chindagere chiombe no chire ekene bono nenda nakinayo chagete ndagera kurororo chindagera bakone chingi echikomenta obunyamasi se boka yawo yango nyoliga neligo lilyabo taligo lilyo kwa boy neligo liligo kwa no mubuko mwaga misati na maene abosi wateba bono enokem agrofet tinkoliye balieteli ayenda iga agrofet enokem agrofet diabo dia soire misweti kangenda inchikoli bona konko ende ndora mungi na malisera buli ori mugondo inde motebyo ngamangana nare mangana abere buyabo egera nchikugura malio gaya none ndagera yechingoko ichi namaine tarira eduka ya Enokem Agrovet imeyumo chokisi banyore ase nyumba ya Kisi Kenyoro Farmers Cooperative Society eyurange na Market Plaza Goshe na buku banyora opposite Shell Petrol Station eyukale ya Karukiru Falcon Petrol Station bono niko bachakira urusegi rw'aborondorogia imeye nsamo kiri cha yogo ange na yogo primary wigo na buku bakira eshimi Enokem Agrovet, one harvest at a time. Ine kwa beri gukuriye chimashini chingia echura tumeka semirimo yao bono lichi buyao na lieri eduka ya Gusi Star Shop ebyo gotoke miyomo chokisi nigo yakoletere chimashini chingia echo chiko tumeka segeka aserigo lirigiya nigo bakone chimashini buna bono chikinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chibetri demolition breakers submersible pumps welding machines chimashini chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chimashini chinde chinyinge batarira seduka yabo imeyomo chokisi asebali nene kurutinsamu cha Kisi kogenda Kisumu asamagacho Agusi Plaza ground floor room number 6 wigo urusenge runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo chokisi na boko bakirisi mgwetara namba chabo Gusi Star Shop nidukore gene asoko gure bintu bikutumeka sege kige tambe asiri guridense agerera Peak Uniform and Sports Center niko bakoroisha na koni chianga buna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abale chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkoni abale bitamba byo kwarabulire na biriya byo gutuntuba emeito nkoni abale chi tracksuit chi pajama cyo kurarira emipira yengoyo y'amagoro amonelia ya netball nkoni abale chi socks chi jezi chitai cheche skuru asebo iko bagokora embroidery nkoresha bale chisweta aseba kubeka amaliko yani labeling boigo nkoroisha bale na konye cyanga cya KMTC egatiyo bakorera ibonde ubunge niko bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chokisi ayu ali angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira Ruth Esimi
wethera sinamba 0720398360 Peak Uniform and Sports Center. Kurikira bono ayabuno mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Ebinto au byokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage gosoa Kesimi ase namba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Enyagitari ya Worldfit Health Center iye gutoka imijumbu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalya marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis. Boigo mbabwato bokorera bunde buna general consultation okolengwa as a laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonge. So na kitoko karo montachi robisi yeito toko make sure nga twamwa device nutritionally nga kya kwerena nga kya guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids nandi twamonya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A nandi ntubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 nandi ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Uburundi bw'iki matatu cha 14 seater D2 PSV Uburundi bw'iki bus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bali n'obalema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuje bw'okwegira na Rocky Driving School mbulye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kichere cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborokia babo nigo bantire n'ikiumbe kiriye gikurigera y'ubusera bw'Uburundi bw'i Kigali gya NTSA bwigo nkwegirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire ime y'urugongo rugusi asebali ime y'umucukisi ase nyumba ya Market Plaza irangi
hamwe na Uhuru Plaza chinsagia chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchu Kilgoris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Mwanchumulilia Ndizi TV ngukwali ni bene ase entunda yende entunda ya kabere ime yomoroberi obwensakia ase buna botambe tukumulikira ayairobolito ensemelia ya magazeti kolende tutaraba tokosoa ase enseme magazeti ligatigambe ingo kumanyinga ningorabe gakoba omogeni oito gwe mambia yabono ase ekerenga gitekenekerabe kumulikira chisemi chiria chekerengo busomtala omuye omoroberio o CBC ni gomo genito arabekira na ime studio na boigo tobeto gusanga nere ase amange na boigo oboime igoro yoikira ni wa komoroberio o CBC omugenito ni garabe Lamek Osoro nyakundi korwa ase skuru elia Faith Kendege Primary and Junior Secondary asarabe kumurikira amange anemono alia alengete igoro yomoroberio omojia atobeke boronge igoro yomoroberio yo buna ogendrete kolende tobeto guswa bono asintira bene ime gazeti ya The Standard epeji ni ntangani gazeti ya The Standard yokwanira buna abamto bose abamenyi borogongo Ramond Kenya babeire bagwetera chinga kichinkongo maiga yokurwa sikaraya egosamba yomurai okabeire ase oborai bwense Uhuru Kenyatta bonigo babeire bagoswa ase umulero ogosamba kigima bwomurai wense ase chinga kichiabono Dr. William Ruto inkige koirera omuliki gazeti okwanera enganeye engakie ntangani nega tokoranga umwaka uchirubere na 15 na isato nigo okuigwana na egati umurai bwensinga keyu Uhuru Kenyatta na oyolenge kwamelia serikali Raila Odinga negati yamangana abete gakwirira egati yabasani ebo yokabera omukonyo ye Dr. William Ruto chinga kiechio gotebanga nigo abeire gago tigwa maiga bono nige abere korkananga Raila nende obere gago tuma na gosoime serikali ase Raila boigo abere korkananga wikirana asemeyega ye serikali ngana bekiriranga nigo mokonyo umurai bwense Rigathi Gachagua abere otigwa maiga ensemo yende ne chinga kichiria ense egatia barai kurwa senseme ya Kenya Kwanza babeta kumochi umurai bwense Dr. Uhuru Kenyatta chinga kichiria nga obere gakwe ba okugania kwaba remi ibekagwa engana boigo egenreta singa kichiabono ase boigo babere bakoranga imbirero bale na boigo abaonia balia bemelibu na mirana muguka boigo niko babere korokanga yabiri okano chinsemo ogotaguro wechinyomba engaki yomurai bwense okabeire ase korogo Uhuru Kenyatta ensemelia ya mukuru wanjenga nigati ya mangana batakoranga babeire bago chererwa bwene bwabo kolende boigo serikali yomurai bwense Dr. William Ruto ndabete gutagura agati yechinyomba ensemo yagi komba na mathare na mukuru wanjenga chiri chikorokana koba ange ni chindoche engana boigo yabire korokananga nigo ebwekaine engakielia yomurai bwense na boigo bekwiranga abamenyi borogongo rwa Mount Kenya koba azebirero nigo yokabeire umurai bwense Uhuru Kenyatta bitabanga emyaka 10 ninchenkora manyakoa Ruto emyaka 10 kolende akaba gagonchuka enganeye boigo nigo bekorkananga umwaka buchibubire nemerongo ebere na isano na isato na betanya lekanenga omokonyi bumurai bwense Rigathi Gachagua nere orachikoba ase ekerogo ekyo boigo okonga wekerengo kyobugima nigatia mangana bagatebanga mbirero bale na boigo okwebwa sensemelia yama gendero boigo
gazeti ya The Standard nige emurekerete igoro yekerenga kirigeti tinenia okuboni gwa boria bwa mugukangana bekiranga ogo atananeka ase abara ibo igoro yengana erengete omoswada omujia bweni bobose finance bill oyogandate konyora chinga kichinkongo iyo yegati ya mange amurekeire ime yegazeti ya The Standard askolende asikekete tambe nimbe ngubamanyia na liaya amurekeire asenchira elia yobo ime Manche Maria Tiangwira ni wekasi gazeti ya Daily Nation page ni ntangani kerondo chomulikiwe gazeti yo amulikirite amangana rengete abanyanyimbo anene balibero berete ase okwenda sensemeri ya Haiti elinde gochikoleta omulembe kero mulikiwe gazeti ya mulikirite nga balibwate myaka 40 nago chance nabo egati abari abanyanyimbe ribweyemo abarachikwenda asensemeri ya Haiti kera mulikirite nga mo deputy Inspector General of Police Nur Gabo nerura chikobaga kora omorobilyo asoko enikyanga ngole tabaro morembe asensemeri ya Haiti kerara bega ko konywa no mokomanda akurwa ase ensemeri ya Rapid Deployment Unit RDU na boigo Anti-Stock Theft Unit na sensemeri ya General Service Unit abungati abari barabe bakomusira ase okoenekyanga ensemeri ya Haiti emirimo yaberekegwe korekana obwikirano oiga se page y'entangani nemurekerete ngakibono ekiateka kiatagete kuunereria omonyene amali asensemeri ya Germany na kikegambiro kyaberege kona cha kwene nga omonyene oyu nkonyorale amali aye ayo beteka kumutigera asensemeri ya Malindi chinga kyabeteka kogenda Germany page ya gatatu ni murekerete engane yasowe mewega se page y'entangani nige murekerete nakiboneke ganchagie serikali kyaberege ko betererwa kwene kyabunango na chabare kibesa ekiche konyara cyabere chikobe kwago cha ase ogokora emirimo asobisi omuraiwense bisi omokonyi bo muraiwense nabaigo abisi yomo prime cabinet secretary nabaiga sensemeri ya State House ase kibese cyo kirabe chikobe kwa asogo chikokora emirimo etenene ta sensemeri yekawa obosimeki bwemete nabaigo hoko enekyanga chi amanganari bagokora gocha ase chinse kiri chesiko ngoikera nare wikirano bega se page y'entangani emorekerete na kibono omokonyi bumurayibwense rigadiga shagwa naki abwate miroberio ayokonyora ekyama ekenya magega yokongusana na no gwataneneka kwa nekigwa gati yabo nabega sensemeri yo murayibwense asebono gashagwa aberega kororokana kugwaterana aba obisaba nene kurwa ase ekiama gia The New Democrats ase arachikobaga kurwa ase kiama kelia gia UDM oskabase ko ikase page ya kabere anengana erengete chisemi asomoraiwense abetega kumirana na vice chancellors nabaigoko baboria babe bakorusia achikos chirikitari chengenjo asensemere ye university abase babete bagotware gikaro ase ensemeri ye University of Nairobi kirabetega kuboria the VZS babe bakonekyanga chiko sinchiroro chitabwati abana chibe chiko rusigororo hairinde babe bakonyora ali bagalyo konekyanga ngo abaroko bako chikostiri chingencho chibwate chingencho herinde konekyanga abana ngonyora bare chisemi boikirano agoskabosyo boikam ase page ne ya gatatu nigo emurekerete na kibono mo ekiateka omusasha yomo oyo tigetwe koba ekiateka asensemeri ya Malindi nga kibono abeteka gwonchokera oyo beteka kumurika emirimo yokoligereria omochioye ekeratete gwonchorana elinde nga enkeyo ebege koba eyaye asekorende oyo mutigirete nkeyo asereta Amin Mohamed Hamid abetega kogenda ase ensemeri
ya Germany erinde achikobaga konyora gosache abete ka koritara ya bene guchese nsemeri ya Germany akabaga komutigera enkeyo hase korinda temete koyonchira na chingaki engane ya beteke gwikigwa bo siwike gambero ikabage korigererigwa ase oboime abayigo kwene kyanga omonyene nyombe yo nigo abetega kogenda asiki getambe ekera betega kwira na sumo kabwitsiri ubere na 15 akanyora nga ekiateka kiaye egetaite kumunjukira hagosika basio goika ase page ne yakane anige mulikerete amangana ringeta abanyanyimbo noborendi kerba muri kerete nga ningora chikobaga kora emission ya Haiti anena sokoreta omorembe asenseyo kerba muri ketenga abanyanyimbo babere bakonyora maigelio abare inseye miaka emerongene bachiko babagukira na sensemeri ya Haiti erinda kwene kyanga ngore tabare morembe ase ensemerio ase korende nga nigo emerobelio ere abanyanyimbo barachikoba bakurwa asense ya Kenya ase bikundi by'abanyanyimbo chimibere erinde kwene kyanga ababere bagukira na asensemeri ya Haiti oskabasiku kase page ne ya 5 anigo emurekerita mangana ringete chibesa asensemeri yekiganja ye serikali kira chikobagiye kobetererwa ko Russia chibese chikonyara cyabere chikobekwa chikoene kya obokoreri ase abisi yo muraiwense omokonyoye naboigo mu prime cabinet secretary asobere bakwene kyanga chibese cyo nigo kira chikoba chigotumeka ase ogokora mangana anene ase ensemeri wosimiki buwemete gosira bali mibekawa nabayigo kumulikira obokoreri asamangana ari ringete chinse chirechesko anene chitaro achiri abarayikora sense ya Kenya bagukira na guchia ase chinse chiri agosika bosika ase page ane ya 5 na 3 epeje yoni ge morikerete na kibono kungusana na kobiri goko ene kiwagati ayo makonyi bo muraiwense Rigathi Gachagua no muraiwense Dr. William Ruto hase korende ngani go Gachagua agenda takorigia ekiama ekeja kubatikana no gwatani no kokobere goko ene kiwagati yabo anena kera abetega kumerana no morikyo manene bekiama gia TND David Msembi sekorende babete bagukwanira amangana yo bakoreri bekiamekyo asabete kagotori ikarona abaraya bande kurwa ase ekiamekyo asekorende ngam marikiwe gazeti ya muriketenga ni Gachagua arachikoba kagosoa ase ekiamekyo ya TND nabo kunganya kurwa ase kiamakeri ya UDA koskabo segoika ase page ne ya 10 aniga emorikete tamangana yaringete abalimi bamuguka ase kobwatikana no mugabana mu county ya Mombasa na boigo Kilifi babeire bagokungusana obose babeire bagotubuterare igoro yoboni abamuguka ase chi county ejo ase korende ekegambero litkore igoro emeye county ya Embu akebetege kurwa okona changa eboni abamuguka bogenderere koni go monchi muri elia oika ase page ya 10 nonda ikere omwelio abokumulikira amagazeti elitukolye lero atogoswase gazeti ya The Standard na mange amulekeire page ya kabere na obotutukano bugandrate anemono igoro yobogolia we bifabiria bigopimera enyamore wabose HIV testing kits engana ya beire gekoleta amabolio anenemono as umubunge wensemo ekitutu chache South Anthony Kipagendi abeire gawe soki kegima na kobolio liboli linenenga na kikonyale kananga babete bakwena na etenda guchiase balia bakonia na kwena na ebifa ebyo kolende talingana yabete gikoralirwa na boigo omerobelio ebekire ne serikali chibwatiri toskeboso ka sepeji ya gatato nigatebanga ni go obonia bose oborosia abwe binto biria bigopimera ebifa bigopimera enyamoryo ni gobone serikali ere ase akunkigima anemono igoro
yokwenanwa wechi milioni milioni kianda nuguta isano na ibiri tosikobose kase peji elia ya kanate banga korwa ase ekaraya egosamba nigo abasila bono babeire bakuminyoka kurwa ase babete bagutama kurwa ase uru kurende bono iga babeire bakoegwa esindani endoro nabo igo komeniwa ekonini ere endoro ngaki babeire komeniwa ekonini ere endoro ngobwate kanani nebikoro bigendrete wetira ase serikali yomo rai ibwense ya Kenya Dr. William Ruto asinyomba chabere chigotagorwa ase boigo abogima bwabeire bogo konga na boigo abalemi mbirero bale abalemi bemira abalemi ba avocado mbirero bale na boigo abalemi bekawa mbirero bale kubwasekana no wotenenwa wokoniwa kwebimeri binga buna ebyo boigo gazeti ya The Standard ni kumulikiranga buna bamenyi iborogongura mu Kenya babete bago chandika anene mono ekero omurai bwense obete akakurikero go Uhuru Kenyatta abete bono gakubaeba na gochaka kubika emeroberio ya magendero asorogongo rwa Nyanza epeji ya 5 gazeti ya The Standard nige kumulekera anene mono igoro yomugiro ogendrate bwaborokia ba junior secondary anene mono ase ensemo elia ya borokiwa bono bachakire gwesomia nabo gwesomera ebitabu elinde baba wikirania na gukora syllabus buna ebwenrete ase kolende ingusanano egendrate egatikyo mbige kubalika nabo kelia naboigo ebyombe bikwegerera aborokia abo sekolende egati aborokia ba junior secondary bali basumugiro bono babeire bakurwa amayigelio abene abana bagochi chinsobo chiabose bali gichinchera chinde cyuko basomia elinde baba connecting babeire bagosomio toskebosika se page elia ya isano nemoni okwanera igoro yo amatukabosio asensemelia yabalemi bekemelia kya mugu kana mira ni gobono babwato kosemeli kwabo ase ensemo elia ababegete asensemelia yomorai bwense kosemeli kwabo ni gokole asensemo yomorai bwense maiga yegati yechi county gotenenia obonia bwekemeli ekyo kya mugu kabono engana omorai bwense arabe gakwana nabegetambukero arabe gakwana nigo kirabe geko enekinga kiabeire geko bakonya boigo nigo ekoti yabeire gegwanchirana obonia bwa ekemeli kya muguka eyemaiga ase maiga yigati abantu kwenda ase bung ekoti elia ya Embu High Court gosabanga bagoncherwa gwanchirwa konia muguka ase county echo ekoti njabeta banga babere bagwanchirana ensemo yende tosikabose kase peji ya 5 watoto ni gobone serikali yaberege osemi wanga nebwendrete ebege kwene kinga yabere komenta ebango egosangeliwa n'abakenya barasekerengo gianse linde kwene kinga babeire bakomenta chibesa chirabe chikwenonwa gochia ase bositi chigosangelirwa naboigo kine chibesa serikali ekonyora ase turado korera gazeti ya The Standard page 5 watoto boigo nigo abagaba na babere bakogochengera nakogokera okomentwa wechipesa chibilioni 15 kuika chibilioni chibilioni kuika chibilioni chimia inye elinde kwene kinga babere bagochitumika asamagendo yona mange na molekeire ime igazeti ya The Standard askonde buna botami to goseminga onyokoganeti kwemanyia amange egorere gazeti eria bwanchite nabo igo gwesomera na kwemanyia amange amolekeire ime igazeti
Mwancho marigereria wekiraga buno torabe tugukorera okumurikira amagazeti elitkolia rero kuri ndingo torabe togosoa ase omotimo komoke igo tokwirana ase gikeke kirubusi nimbengo batiga samago kaye job yorabe kako basemya igoro yensemeli ekisemi kinga kibarabe bakomerana no mugeni welitkolia rero mwancho muriria yatose ase omotimo komoke igo toskata nyegera kwirana torase gikeke kirubusi tobetogosanga amange kore ndorenda somo timoko nigo mwanchu murelia undize tibito kwenyolinga hanyeko bwate omoiriogo ole ase chinse chisiko obose onyeko romo Kenya ole chinse chiria chisiko naende koganeti gotoma chibesa gocha Kenya enchera nenyororo nelinga tumeka genda ase mtandao orio Play Store download app ya tap send na boko tumeka gotoma chibesa ase enchera enyororo enchera yabere gegwanchera nuwa boigo ni kunyolinga ekerukwa download app ya tap send se chibesa chiri automatic chidola emerongo 5 ni gokoba gokwira ni rugwa chidola emerongo ebere ase account yao igo enchira yabene yotuma chibesa ngwetera ase enchira elia ya tap send kwa ntora somutumo komoke kolende tokorwa somutumo ntochikumira no mugene ito abega usangana intwe ase emambia yabono anemono igoro yamangana alingeche wikerani wa kumurobeli omuye wechisemi o CBC tobasa uska tobasa konyegera. Je, unawapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia tap send, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia tap send wakitumia promo code Ndizi TV. Download tap send kutoka Google Play au App Store. Tap send, send more, spend less. Omubogani Ofanisi Resort Nyangongo numubogani uratimuke wegokie na gusanga muni amatao wikabasani ime y'umubogani uyo nigoba bwate obukoreri ubuya asaba kuri imirimo babwata amazikani igoro n'amahariganyo y'obuzera cindagira bakoresha nigo kire cintuntu muno asebo igoba bwate kirumucingiya ase oralire cindagire kiga mbabwate kinyumba cyo korara ecyo kire cinkare kibwate bitande biya byarire buya nende cincanukerage mbabwate swimming pool asura ako pali buya kogendrete gusangamo nabalya bwanjete ime y'umubogani uyo niko babwate wifi TV ngiya asokwe gokya na kwene kibuna tuli gweterwa na kende gyonsi ekyo kiraso mtandao onye kubwate omuyigonde bwansi omusangerekano wasula bwenyangi mbabwata sura akorera umuyigoyo asobo toherera ubwigoro mono mbabwate bwigetiyekiya asabana bakogosoreri na onye gwanjete massage aiganao tutarire rero eryubwero leraya onsi ayewiko munyene twakere simi usego talira chinsamo chito chemitandao Ufanisi Resort, a good place to be. Spexels Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chobomanyi bwegoro bono nkwanchira barechi insurance ikobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene ne obonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi
bakire simi wetrase namba 0110505501 noria utagetobokoreri meyo mucho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa